Jotono no lamsogo ani o YouTube channel Grow Up o. Tini ang nokno sanai 20 sentences. Chwng chini daily life o kwbangma kokrokno sai tongo, chini gana gini ni borok rok bai, hai khe ba chini nok rok ni borok rok bai. O kok rok no no chwng bahai khe English o salai man, abo nailaianw o video o. Norok ni puila video omo, hai khe ba norok ani channel o kwtal hinkhe, ani o channel o norok subscribe khai rwdi teibo kwbangma videos rok naina bagwi. Nini bagwi ang naisingnai da? Shall I wait for you? Shall I wait for you? Ani khorok sai tongo. I have a headache. I have a headache. Nwng lachiya. You are shameless. You are shameless. Nwng tamo chana muchung? What would you want to eat? What would you want to eat? Ang phungni simi oro. I have been here since morning. I have been here since morning. Khwna malai laianw. See you tomorrow. See you tomorrow. Ibo oroni simi bwswk hachal? How far is this from here? How far is this from here? Ano khaksa rwdi. Give me half. Give me half. Omono naidi. Look at this one. Look at this one. Oro tongdi chwng bai baksa. Stay here with us. Stay here with us. Rang lekhadi. Count the money. Count the money. Jeba mungsa phano chaya ta khlaidi. Don't do anything wrong. Don't do anything wrong. Ang tabuk suda diboni mai chaya kho. I have not had lunch yet. I have not had lunch yet. Twrwk twrwk sadi. Speak quietly. Speak quietly. Nini bokhorok thepadi. Use your brain. Use your brain. Ang nwng bai baksa gose manglak. I can't agree with you. I can't agree with you. Ibo ta salaidi. Don't say it. Don't say it. Ibo samung khaiya wng tongkha. It is not working. It is not working. Ang bo bai kok salai tongo. I am talking with him. I am talking with him. Obo bebakni sakao. It is all up to you. It is all up to you. Nwng beraina chajago? Do you like to travel? Do you like to travel? Nwng okhuijak? Are you hungry? Are you hungry? Phone pungwi tongkha. The phone is ringing. The phone is ringing. Ang nokni songjak chathai chana chajago. I like to eat homemade food. I like to eat homemade food. Nwng kaisa malkhung sikok. You are a car thief. You are a car thief. Boni kok ta salaidi. Don't talk about her. Don't talk about her. Nwng sabrum brum bwswk aji? How much do you earn every day? How much do you earn every day? Borok jotono Bharat ha kotoro tongo. They are all live in India. They are all live in India. Oro kebo kwrwi. Nobody is here. Nobody is here. Ibo wng mano. It can happen. It can happen. Ibo wng maya. It can't happen. It can't happen. Tini ni bagwi aswkno. Video ni end tak jora naitongma bagwi jotono no hambai. Tei makha hwnkhe subscribe khai rwdi, bwskango phainai kwtal kwtal videos updates rok mana bagwi. Naitongdi ani o channel Grow Up no.